Āe rānei mā te Māori anō ngā kaupapa Māori e hautū, e whakahaere? Koirā tētahi o ngā pātai Māori e toru a te kāpehu pōti. 16 mano ngā Māori i whakautu i ngā pātai a te kāpehu pōti, ā, hei tā te haurua o rātou, me nui ake te mana o te Māori ki te whakahaere i āna anō kaupapa. Hei tā te hautoru o rātou, me waiho ki tōna āhua whakahaere o tēnei wā nei. Kei a Ōrini Tipene-Leach ngā whakamārama. Te mana motuhake o Tūhoe. Ka pēhea inā pēnei rawa te āhua huri i te motu mō ngā iwi Māori katoa? Hoki ake pea ki te 10 ngā whakatipuranga, ko ngā toto katoa kei roto o Aotearoa, me kī, pēnei, ka pania i te toto Māori. Nō reira, āpōpō, kotahi anake te karangatanga i a tātou o Aotearoa nei, he Māori, he Māori, he Māori te katoa. Koinei te pātai i whakautua e te 130,000 neke atu. Tata ki te haurua e rata ana ki te āhua o te wā, engari 30 ōrau e mea ana me iti iho. Ko te hauwhā e kī ana me piki ake, ā, 3 ōrau kāre i te mōhio. Ehara tērā i te, i te kaupapa mō te kāwanatanga anake. Kāo. Nā te mea kore e pai ki te hiki i taua kaupapa whakahirahira i te pakihiwi o ngā, o te Karauna. He pikitia rerekē e peitahia ana i waenga i te 12 ira 5 ōrau tangata whenua. Ki te katohia katoa ngā mahi o te Tari Māori, e hoa, he torutoru ngā tāngata e poto rawa atu ngā pūtea kei roto tērā tari. Ka rau te whakaae tērā. E ai ki te hunga Māori i uiuitia, tata ki te haurua e hiahia ana kia piki te mana o te Māori ki ōna anō take. Ko te hautoru e mea ana me rite tonu, ā, ko tā te haurima, me heke iho. Otirā e 3% kāre i te mōhio. I tino tautoko au tērā whakaaro. Ko te mate i tēnei wā, he tino iti te pūtea. Ki tā te hunga tauiwi titiro, e whakaae ana te hau rima me piki te mana o te Māori ki ōna anō take. Te nuinga e mea ana me rite tonu, ā, tata ki te hautoru e mea ana me heke iho, otirā 3% anō kāre i te mōhio. Ko tā tātou mahi he pupuri i te mauri o te whenua nei kia noho Māori. Tūturu he maunga teitei, me te whakahau a ēnei rangatira, me tīmata i a tātou. Mā te mātauranga rānō ka tutuki. Orini Tipene Leach, Te Karere.